Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. О кофе уфая? О кофе уфая? Ары, сэ кофе сыфай. Ары, сэ кофе сыфай. Хьау, сэ кофе сыфаеп. Хьау, сэ кофе сыфаеп. Сэ псы сыфая? Сэ псы сыфая? Ары, о псы уфай. Ары, о псы уфай. Хьау, о псы уфаеп. Хьау, о псы уфаеп. Ежь щаи фая? Ежь щаи фая? Ары, ежь щаи фай. Ары, ежь щаи фай. Хьау, ежь щаи фаеп. Хьау, ежь щаи фаеп.